İnternet üzerinde istediğiniz şekilde gezinebilirsiniz. Komik videolar izleyebilir ya da araştırmalar yapıp bilgi edinebilirsiniz. Bunun yanında zararlı içerik barındıran sitelere de girebilirsiniz. İnsanları aşağılayan, psikolojinizi darmadağın edebilecek, bilirsiniz, kötü siteler işte. Aslında internette istediğiniz kişi de olabilirsiniz. Faydalı işler yapan, insanlara yardım eden biri de olabilirsiniz. İnsanların sevmediği şeyler yapan biri de. Bir kaçık, tacizci ya da dolandırıcı da olabilirsiniz. Seçimleriniz sizin kimliğinizi belirler. Orada seçimlerini yapan kişileri göreceksiniz. Artık geçmişte değiliz. Her şey teknolojiyle yürütülüyor. İstediğiniz her şey internet üzerinde mevcut. Yerinizden kalkmadan kolaylıkla alışveriş yapabiliyor. İnsanlarla iletişimi de yine internetten sağlayabiliyorsunuz. İşte her şey de zaten bu yüzden başladı. 1995 yılında ABD Deniz Harp Araştırma Laboratuvarı'nda gizli servislerin istihbarat bilgilerini korumak amacıyla Tor ismiyle bir yazılım kuruldu. Kullanıcıların gerçek kimlikleri gizleniyordu. Bu birilerinde bazı fikirler oluşturdu. İnternetten alışverişin yeni yayıldığı 1995 sonrasında kullanıcılar bazı yasa dışı şeyleri elden değil de internetten almak ya da satabilmek için gizli ağ kullanmaya başladı. 90'ların sonuna doğru bu inanılmaz bir şekilde ilerlemişti. Ticaret adeta yön değiştiriyordu. Dünyanın yeni Pablo Escobar'ı doğuyordu. 2004 yılında Tor internet tarayıcısı herkese açık hale geldi. Artık internetin gizli bir alt katmanı vardı. Deep Web. Good evening. We begin tonight with developing and cynical. He is a master of disguise. He likes to, adopt different hairstyles. Now One being officer suggested he might even disguise. It's impossible to know what is what. Ona gizli ağ ya da görünmeyen web de denmekte. İnsanlar karanlık dürtülerini burada sergiliyordu. İğrenç videolar yüklüyor, aklınıza gelecek en garip, en sıra dışı şeyleri yazıyor, paylaşıyor ya da satıyorlardı. Çünkü kimse takip edilemiyordu. Tarayıcıyı açtıktan sonra bir siteye girmek istediğinizde 5 farklı serverdan istek gönderiliyor. Birinci server ikinciye, ikinci üçüncüye derken 5 farklı server tarafından işlenip site açılıyor ve her işleniş sonrası arkadaki kapı şifreleniyor. Birçok serverdan geçtiğiniz ve bunlar şifrelendiği için hangi bağlantıya girdiğini bulmak neredeyse imkansız oluyor. 2 hours. Once he gets what he wants. Right now he needs me. So that makes us safe. What are you doing? I'm hacking the FBI. Elbette buraya normal insanlar da girebilmekte ve bu tarayıcıyı yararlı olabilecek şekilde de kullanmakta. Örneğin bir web sitesinden şüphelendiniz ve IP adresinizin öğrenilmemesini istiyorsunuz. Bu tarayıcı sayesinde geçtiğiniz kapılar şifrelendiği için arkanızda iz bırakmadan web sitesini ya da başka şeyleri kontrol edebilirsiniz. Bunun dışında bazı hesapların hacklenmesini, istediğiniz web sitelerine saldırı yapılmasını da isteyebilirsiniz. Ben de bu sitelerden birine girdim ve biraz araştırma yaptım. Bu web sitesindeki hacker, sahte insanlardan olmadığını, istese yasal işlerde 50-100 dolar kazanacağını söylemiş. En az 250 dolara iş yaptığını ve fiyatların işe göre değiştiğini belirtmiş. Ama hemen altta özellikle bir şey dikkatimi çekti. Kimse benim kim olduğumu ya da müşterimi asla bulamaz yazmakta. Kural 1. Müşterinin güvenini kazanma. Hacker, müşterinin güvenini kazanmak için önce kendi yaptıklarını anlatmış. Ardından ister yaptırın ister yaptırmayın havalarında ben zaten istesem yasal da kazanırım diyerek müşteri umursamazlığı yapmış ki bu çoğunu bu adam niye dolandırsın ki demeye iter. Sonunda da bir güven kazanmak için müşterimi kimse bulamaz diyerek son noktayı koymuş. Kural 2. Her şeyi göze almak. Hacker müşteri güveni bölümünü geçtikten sonra neler yapabileceğine inandırmak ister. Öyle ki tam da burada şu yazmakta. Ben para için her şeyi yaparım. Bu bir insanın hayatını mahvetse bile umurumda olmaz. İşte burası korkutucu çünkü bunun detaylarını da vermiş. Biraz altta
Eğer birinin çocuk tacizcisi olmasını istiyorsanız bunu yaparım yazmakta. Böyle kişiler sadece hacker değil. Çünkü birini hapse attırmakla, yüzüne tacizci damgası vurulmasıyla ilgileniyor. Şimdi bu kişiyi hep birlikte analiz ettik ve bunun bir sahtekar, dolandırıcı olduğunu şuradan anlayabilirsiniz. Eğer sorununuzu çözemezsem paranızı iade ederim yazmakta. Bu apaçık bir yalan, çünkü hiçbir takibin olmadığı, tanınmadığı bir yerde neden aldığı bir parayı geri versin ki? Üstelik bu kişi para için her şeyi yapacağını söyleyen biri. Orkun'un bu konuda yaptığı gerçek zamanlı video oldukça faydalı. Çünkü nelerle karşılaşacağınıza çok iyi bir örnek bu. Fakat Orkun'un kolayca dolandırılmasının asıl sebebi karşısındakinin onu iyi analiz etmesiydi. Çünkü Orkun'un daha en başında Instagram'a ait hiçbir bilgi vermemesine rağmen hacker'ın bunu $600 yaparım demesi garipti. Orkun'un aslında burada başka bir hacker'la görüşmesi gerekiyordu. Çünkü bunun dolandırıcı olduğu belliydi. Olaylara hacker tarafından baktığımızda Orkun'un çok az bilgi vermesi ve herhangi bir tartışma içine girmemesi, yani konunun detayları üzerinde düşünmemesi hacker'da şunu düşündürdü. Bunu yaptıran kişinin ya acil bir işi var ya da bu gibi sitelere ilk defa giriyor. Onun için bir şey yapmama gerek yok. Çünkü Instagram hesabı kime ait, doğrulaması olabilir mi, bu popüler bir hesap mı ya da neden yapmak istiyor gibi detayları konuşmamaları Orkun'un çok daha hızlı dolandırılmasını sağladı. Dolandırıldık. Çok net dolandırıldık yani. Hacker onun amatör olduğunu düşünerek bilemeyeceği bir şey söyledi. Bu hesap SMS korumalı. Bunun için daha fazla ödemen gerek. Bingo. Bunu karşılayamayacağını hacker da biliyordu. Ki karşılasa bile yeni bir sorunla ortaya çıkacaktı. Elbette sonradan bir cevap yazdı mı bilmiyorum. Bunu Orkun'a sormak lazım. Üçüncü ve son kural. Olanlardan kimseye bahsetme. Dolandıran kişi bundan kimseye bahsetmez, çünkü bir sonraki dolandıracağı kişiyi uyandırabilir. Dolandırılan da kimseye bahsetmez, çünkü ezikleneceğini, aptal yerine koyulacağını bilir. Böylece ne dolandıran ne de dolandırılan hiçbir şey yaşamamış gibi hayatına devam eder. Elbette Orkun'un bunu bize anlatma sebebi tamamen Deep Web'de neler olduğunu göstermek içindi. Eskiden Deep Web'de insanlar satın aldıkları şeylerin arkasında iz bırakabiliyordu. Çünkü ödemeler kredi kartı gibi devlet kontrolünde olan ödeme araçlarıyla yapılıyordu. 2009 yılında sanal para Bitcoin'in kurulmasıyla bu sorunu da çözmüş oldular. Hatta bu sanal para öyle kapılar açtı ki durum çok daha kötü olmaya başlamıştı. Ardından bir şey oldu. İnternetin en karanlık yanı oluştu. Dark Web. Dark Web, Deep Web'in karanlık tarafıydı. Orada sıradan insanları bulamazsınız. Çünkü hepsi en karanlık arzularını ve nefretlerini oraya taşımıştır. Üstelik bundan para kazananlar bile var. Örneğin Red Room denilen bir oda. Burası görebileceğiniz ya da daha doğrusu duyabileceğiniz en sapık bölüm. İnsanlar belki kaçırılarak, belki de para karşılığı burada zorlanıyor. Neye mi? Aklınıza gelecek her türlü şeye. Öyle ki buraya girenler daha fazla para ödeyip kaçırılan ya da zorla tutulan bu kişilere istediklerini yaptırtabiliyorlar. Deep Web sadece yüzeye en yakın seviyedir. Derinlere indikçe karanlıklaşır. Nasıl denizin dibine bazı özel kıyafetlerle gidebiliyorsanız, burada da derinlere inmek için özel sistemlere gerek var. Closed Shell System denilen kapalı devre sistemler için gereken şey bu. Julian Assange buraya erişebilen biriydi. Wikileaks belgelerini, yani devletlerle ilgili gizli belgeleri yayınladı. Devletlerin gizlediği suçlar ve birçoğu işte bu derin katmandan çıkarıldı. Deep Web'e girmeyi kimseye tavsiye etmem. Çünkü neye bulaşacağınızı tahmin bile edemezsiniz. Belki bazılarınız bu durumu hafife almakta. Hatta tüm bunlara inanmayanlar da vardır. Ama gerçek anlamda biraz araştırma yaparsanız buranın ne kadar derin bir çukur olduğunu görebilirsiniz. Burası internetin görünmeyen %90'lık kısmı. Yüzlerce katmana bölünmüş derin bir ağ. Kuralların, kanunların ve yasakların olmadığı, insanların gizlenerek dünyaya şekil verdiği bir yer. Burası Deep Web.